Saat hamil, memperhatikan kesehatan itu sangat penting ya bun. Namun, siapa yang dapat mencegah sakit? Saat hamil juga tidak dapat menghindari serangan flu dan batuk. Padahal saat hamil tidak disarankan untuk minum obat secara sembarangan. Minum obat yang salah dapat berakibat buruk bagi kesehatan ibu dan janin. Sistem kekebalan tubuh kemungkinan akan berubah selama hamil, dan karena perubahan ini, seseorang dapat terkena pilek atau batuk di beberapa titik selama 9 bulan. Nah, lalu apa yang harus dilakukan saat hamil dan flu serta batuk? Menghalangi aktivitas. Agar tidak salah langkah, berikut adalah cara untuk mengatasi flu dan batuk ya bun. Simak ya penjelasan ini. Yaitu makan sup ayam. Semangkuk sup ayam yang akan membuat flu dan batuk bunda lebih cepat sembuh. Selain menghangatkan, kandungan gizinya baik untuk kesehatan ibu hamil. Sup ayam ini juga kaya akan kandungan nutrisi dan vitamin yang dapat meningkatkan daya tahan tubuh. Nah, ini sangat penting ya bun. Di rumah bunda bisa masak sup ayam agar hangat badan terjaga. Nah, dengan begitu batuk dan flu-nya juga cepat sembuh. Dan yang kedua, air garam atau berkumur air garam hangat. Faktanya saat flu dan batuk, pernapasan kita tuh sedikit kurang baik ya bun. Makanya perlu bunda lakukan adalah melancarkan pernapasan dengan menggunakan air garam. Yang pertama, campurkan setengah sendok teh garam ke dalam secangkir air hangat. Gunakan pipet untuk memasukkan beberapa tetes larutan ke lubang hidung satu persatu dengan kepala bunda miring ke belakang. Lalu tiup perlahan hidung bunda untuk menghilangkan lendir dan larutan. Nah, bisa juga bunda berkumur dengan air garam ya. Air garamnya bisa 1 gelas air dicampur garam sedikit dan pakai air hangat. Berkumur setiap bangun pagi. Karena ini fungsinya sangat banyak ya bun, untuk membunuh bakteri-bakteri yang ada di kerongkongan. Nah, dengan begitu bunda selain meminum obat flu, bunda juga bisa dengan cara ini ya bun. Yang ketiga, jahe. Jahe ini adalah obat tradisional yang sudah teruji oleh waktu untuk pilek dan batuk selama kehamilan. Jahe ini memiliki efek pemanasan pada tubuh dan membantu membersihkan racun dari tubuh, memperbaiki sirkulasi darah, dan secara efisien menyingkirkan bakteri dan virus berbahaya yang menyebabkan pilek dan batuk. Nah, jikalau bunda-bunda punya jahe di rumah, silahkan ya rebus air jahe untuk diminum untuk menghangatkan tubuh. Dan jahe ini juga bisa membuat virus yang ada di tubuh kita tuh mati. Nah, sangat penting ya ada jahe. Yang keempat yaitu kunyit. Selain jahe, bunda juga dapat memanfaatkan kunyit untuk mengatasi flu dan batuk. Kandungan antibiotik yang sangat tinggi dapat meningkatkan daya tahan tubuh. Kunyit ini juga mengandung antimikroba dan antiinflamasi yang sangat baik, membantu mengurangi peradangan dan membantu pemulihan cepat dari infeksi virus. Nah, kunyit juga efektif untuk menghilangkan radang tenggorokan dan peradangan hidung. Nah, sangat penting ya bunda kunyit ini. Jika bunda-bunda punya kunyit di rumah, bisa dikonsumsi ya, atau dengan cara lain sebagai obat tradisional. Yang keempat, perbanyaklah konsumsi air putih. Saat flu dan batuk, tubuh mudah dehidrasi. Maka untuk menghindari pastinya, bunda cukup mengkonsumsi air putih. Perbanyak konsumsi air putih serta buah dan sayuran ya. Memastikan tubuh terhidrasi akan membantu mengurangi flu dan batuk. Nah, demikian tip untuk tetap sehat flu dan batuk. Semoga informasi ini bermanfaat ya bun, untuk bunda dan si kecil. Terima kasih.